Tinan ne'e, Repúblika Demokrátika Timor-Leste komemora tinan 50 proklamasaun unilaterál independénsia, maibé unidade nasionál sei mukit hela. Ativista direitu umanu, José Luís de Oliveira hato'o asuntu ne'e ba jornalista Timor Post iha edifísiu Sentru Nasionál Chega, Balide, kuarta-feira, loron 26 fulan Novembru tinan ne'e. José Luís konsidera proklamasaun independénsia ba dala 50 ne'e la'ós idade ki'ik, ne'e idade ne'ebé adultu ona, maibé Estadu ne'e sei kontinua frájil hela. Aleinde ne'e, nia mós nota, unidade nasionál sei mukit hela. Ida-ne'e hatudu maturidade, konsiénsia fíziku ne'e menus tebes, grupurizmu no partidarizmu hahú domina fali. 50 ne'e, ne'e la'ós idade ki'ik, ne'e idade adultu ona, idade tasak ona, tasak ona. Agora ita haree, ita hanesan moris hanesan Estadu ida, ne'e, ita tasak ona ka seidauk? Ka ita sei frájil hela? Na realidade ita sei frájil hela. Ita-nia unidade nasionál sei fraku hela. Ita moris hanesan nasaun ida, haree ema hotu ne'e, nu'udar maun-alin ne'e, agora sai miss, miss, miss. Ne'e hatudu katak ita-nia be, saida, maturidade de konsiénsia sívika ne'e menus tebetebes. Ita hanesan grupuizmu, partidarizmu mak komesa domina fali ne'e. Ne'e kontraprodutivu tebes. Ida-ne'e mak ha'u-nia lamentasaun. Ita idade aumenta boot tan, idade aumenta boot tan, mas ita-nia hahalok hanesan labarik fali. Ida-ne'e mak lamentavel. Lamentavel iha mós. Ne'e konsekuénsia saida? Ne'e konsekuénsia mak ne'e halo dezenvolvimentu la la'o ho justu. Dezenvolvimentu só la'o de'it familiarizmu, grupuizmu, partidu ne'e mak saida, nia família tama hotu governu, sai funsionáriu, ida-ne'e kaer pat. Jadi ita hanesan nasaun, ita la'ós hakat hanesan lai, balu hakat uluk tiha, balu husik hela de'it, balu. Ida-ne'e hanesan hatudu ita-nia nasaun fraku hela, unidade nasionál la iha. Ida-ne'e mak hakarak dehan ba ita. Tuir nia, bainhira unidade nasionál sei fraku, maka ninia konsekuénsia, dezenvolvimentu iha rai-laran la la'o ho justu, no dezenvolvimentu la'o de'it iha familiarizmu no partidarizmu. Tanba tuir ninia observasaun durante ne'e, bainhira partidu ida ukun, sira fó prioridade servisu ne'e iha governu, no sai funsionáriu ne'e ba de'it familiarizmu no partidarizmu. Ida-ne'e hatudu nasaun ne'e sei fraku hela no la iha unidade nasionál. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.